Guys, kalian mau tahu nggak obat batuk sama obat apa mas? Obat sariawan. Sariawan. Itu daun saga itu. Daun saga. Tapi jangan dibetot. Dan dibetot ini. Heeh. Ambilnya nah gini aja. Kita review makan aja langsung kayak gini. Silakan coba. Rasanya nggak karuan apa gimana guys? Pahit. Pahit tapi ada manis-manisnya guys. Nah itu pemiliknya. Nah, terima kasih ya Bu, ini udah Daun saga, jangan daun saga buat sariawan, buat buat panas. batuk, pokoknya Dalam yang obat batuk. yang bersangkutan di dalam Ya, di dalam organ tubuh ya. panas dalam. Nggak termasuk usus ya tapi ya. Nah. Oke, gitu aja guys. Terima kasih. Wassalamualaikum.